Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Get on in. Yeah, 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 bo. Tsy ataontsika lavako raha agny e. Fa mandany méga izy volantsika zegny. Zan. Koa lava loatra mandany méga. Bo. Fanazavarantsika niany zegny resaka ny 4 000 à Madagascar ndraiky SDF ampitan-dranomasina. Maro zegny atsika misy mivolagna chaque fois zegny misy sasa zegny avy andafy azao magnaboaka SDF aby io zegny aliagna sary azao aboaka amin'ny sary zegny azao le izy aliagna zegny misy sasa magnano vidéo azao sasa magnaboaka tany maloto andafy sasa tany magnaboaka SDF andafy azao le raha zavaiko eto zegny le 4 000 Madagasikara ndraiky SDF aty zegny tsy mitovy fotony misy zegny atsika gasy zegny avy andafy zegny aboakatsika zegny aliantsika sary zegny 4 000 andafy azao anaovantsika 4 000 andafy 4 000 foka izy fa SDF anaranazy androty azao mangala sary igny aty andafy zegny misy raha karaha io azao nazaviako aminareo zegny SDF andafy tsy mitovy 4 000 tsika Madagasikara tsy mitovy zegny fotony zegny le ro mandran-tany andafy aby io ro io zegny tsy ireo zegny tsy sahirana ireo tsy olo mijaly voalohany ireo zegny tsy olo mosary tiana zay niany zegny asa mosary zegny tsy mahita hanigny hoanigny azao fa nindreo igny zegny nindreo resaka économie économie zegny ndreo fotony zegny andafy zegny tragno zegny lafo azao tragno zegny lafo misy sasa zegny malaigna andeha agnefa tragno par mois azao amin'ny propriétaire ny maison igny na amin'ny fanjakana ireo préfère reo mandran-tany petraka tany azao fa reo zegny ataontsika zegny ireo zegny tsy magnefa tragno ireo zegny malaigna agnefa tragno par mois amin'ny propriétaire ny tragno zegny ataontsika reo zegny petraka amin'ny tragno ny fanjakana na petraka amin'ny tragnon'olo azonao privé ataontsika 600 €, 700 €. Kamo reo magnefa zigny azao kanefa zegny reo mahazo vola fanjakana par mois ataontsika zegny 15 millions vola gasantsika igny azao misy 20 millions vola gasantsika igny vola azondreo par mois zavy aminay kofa reo aleondreo zegny aleondreo reo mipetraka tany ireo mandray vola igny afanjakana 15 millions par mois vola gasy agny igny azao aleondreo mandray vola io karaha reo zegny mipetraka agnaty tragno azao fotony une fois reo mandray vola fanjakana par mois io zegny ataontsika zegny 800 €, 1100 €, 1200 € zegny vola azondreo zegny asa ataontsika 600 €, 700 €. Ataontsika reo tsy magnefa jiro azao reo tsy magnefa rano reo tsy magnefa telefony hanigny reo tsy magnefa fa reo mahazo vola igny par mois fanjakana kanefa reo tsy mipetraka tragno azao reo tsisy tragno
imaginenao amindray agnaty taona araiky ohatry mivôla voavolondreo aza vola voavolondreo zegny amin'ny reo mandran-tany igny satria zegny système-ndreo zegny aleo reo tsy mipetraka an-tragno aleo reo tsy mipetraka an-tragno fotony reo koa hipetraka an-tragno vola azondreo fanjakana igny direct lasa ifaindreo tragno sitra reo mipetraka an-tany magnano SDF aza reo magnano SDF reo mahazo vola bojo amin'ny fanjakana vola azondreo igny gnamboarandreo vilandreo c'est pas quelque part avondreo asa vangaindreo katikatindreo amin'ny sisiny fa tsy mitovy zegny le SDF ty olo mandran-tany andafy ndraiky olo mandran-tany amitsika Madagasikara tsy mitovy olo mandran-tany amitsika Madagasikara zegny olo sahirana amitsika Madagasikara tsisy trano zegny mandran-tany tegna hita fa jaly azo tegna hita fa jaly fa sahirana tegna fa hita fa tsisy tamboana tsisy avitro tsisy ady fanjakana ireo ny abandonné hita fa ireo fa tsy mijery trano zay nda sakafoandreo fa tsy hitandreo reo mandran-tany tegna hita reo sahirana na lamba ataondreo tsisy darandriandreo an-tany tsisy tegna hita fa le jaly vrai nitsika Madagasikara le 4 nitsika Madagasikara zay le jaly vrai tsy faninana fa tegna jaly marigny amle ireo tsisy ady boka amin'ny fanjakana atsika malagasy fa le olo andafy mandran-tany abo nindreo tsy jaly fa nindreo économie malaigny reo andeha efa-trano kanefa reo mahazo vola par mois fanjakana comptentsika vola azondreo par mois fanjakana mandeha 15 millions vola gasy amitsika misy 20 millions vola gasy reo mahazo 800 euros 700 euros 1000 euros 1100 euros par mois fanjakana ireo mazedy amin'ny hôpitaly ireo tsy magnefa ireo hitanao mandran-tany aby igny SDF abo ireo igny mahazo edy amin'ny hôpitaly ireo tsy magnefa dika zegny tsy mahazo raha jiaby ireo koa marary ireo tsy magnefa hôpitaly ireo igny misy olo magnamianiny ireo misy tany fangalandreo any tous les jours misy any mahazo dara reo igny mahazo dara koety vao boko mahazo lamba avao karakara reo hitanareo reo mandran-tany fa système-ndreo zegny ireo mandran-tany igny zay fa système-ndreo fa tsy jaly zegny SDF ty zegny olo mandran-tany andafy zegny tsy mijaly reo fa magnano économie fetsifetsy malaigny reo efa-trano aleo amindreo reo mandran-tany mba hinanandreo volan'ny fanjakana boko reo miasa raha tsara amin'ny tany misy reo na mivanga tôbily tsara reo katikaty aligny reo miboaka hitanao reo ndraiky grosy katikaty reo aza donc zegny le hafitra tiako atao zegny atsika zegny kaza mety akadalen'olo olo misy olo avy andafy zegny mangala sary olo mandran-tany aza mangala rabe alaina zegny olo kaza mety akadalena fa le olo mandran-tany aby igny avako tsy mijaly reo igny tsy olo mijaly reo tsy olo sahy reo mahazo fagnampiana karakarain'ny fanjakana reo igny donc zegny andafy zegny tsara zay le izy andafy tsara kaza mety découragen'olo zegny ambanimbanian'olo ove andafy misy olo mandran-tany ove andafy zava io maloto kaza mizaha igny anareo fa andafy tsara sady misy vola kaza mizaha raha bobokan'olo amy sary raha malotoloto aby igny valy fa za ty nagnano mizaha tany jiaby koa mbola tandafy tsisy andafy tsitako za raha jiaby tsisy ireo olo jiaby hitanareo mandran-tany igny reo igny mavita mandeha magnano vakansy
Mahavita mandeha magnavakasa Madagasikara rô, tsy taito mangala avion, amin'ny volan-drô. Parce que rô mahazo vola par mois. Fa le olo mijaly amintsika agny, tsy mahavita mihetsiky na mandeha amin'ny tanindrazanarô sy ambanivolo-ndrô. Alors, donc zegny, le antsika mangalagala sary le olo mijaly andafy io. Alors, comme quoi zegny, kaza mamitika le namantsika mbala ho avy. Alors, comme quoi boka nareo mangala sary igny zegny le raha fahitako izy. Nareo volagnan-dafy tsara, zava ty misy olo mandran-tany, misy olo mijaly tsisy trano, misy 4 karaha amintsika agny. Non, tsy mitovy 4 amintsika agny, ndraiky SDF amindreo ty olo mandran-tany amindreo. Olo mandran-tany amindreo ty mahavita mandeha magnano vakansy, zay tany tiandreo miboaka. Olo mandran-tany amindreo ty mahazo hanigny amin'ny fanjakana, tsy magnefa hôpitaly, tsy magnefa lamba, tsy magnefa dara, avao karakara. Donc zegny, irô igny tsy olo mijaly, fa irô magnano économie, irô malegnalegnefa trano, aleo irô mandran-tany. Boko olo mandran-tany aty zegny, tsy mampamelatra amindrô olo avy aty, mandran-tany zegny aty. Amin'ny tany mandroso zay tsy mampamelatra olo, fandriana resaka an-tany zegny. Donc zegny, antsika kaza mety ankadalen'olo somary koa misy gasy avy andafy mangala sary, comme quoi zegny, ave andafy ty mijaly be karaha io. Zao, vandy zegny andafy tsara, mahavia legny ty avia, legny ty le misy moyen mandiana fa andafy tsara. Andafy tsara, misy vola. Fa io vandy le olo, sao nareo mahita olo raha be décourage mahita olo mijaly be karaha za tsy avy. Non, koa nareo misy solution, misy moyen andiananareo andafy mavia fa le olo abokandreo mandran-tany igny, irô igny, tsy jalindreo ndriandreo tany fa économie-ndreo, amin'ny fitiavandreo vola. Fa rô igny mahazo vola fanjakana par mois 800 €, 900 €, 1000 € par mois rô igny. Ohatriny zegny 20 millions amintsika gasy amin'ny vola azondreo igny par mois rô hitanareo mandran-tany. Donc zegny, tsy jalindreo ndriandreo tany fa économie-ndreo. Boko tany maloto aby zegny, fa tany gravy marigny tany maloto zegny, fa tsy tany karakara io. Anao koa andeha zaha tany maloto zay, anao tsy ahita koa anao mandeha foragny maraindraigny andeha zaha tegna maloto andafy eto, anao tsy mahita. Sarotra tany maloto zegny, sarotra. Koa olo mangalangala sary tany maloto io tegna nagnano mission maro izy nandeha zaha tany maloto. Tany misy fanariam-pako, fako rabe zegny. Donc zegny, antsika kaza mety arian'olo resaka fangalana sary olo mijaly andafy. Fa mahavia nareo koa tia misy moyen andiananareo andafy, mitongava nareo andafy tsara. Andafy tsara, kaza mety arian'olo jery, aty mijaly, andafy mijaly, andafy pauvre, andafy zay sahirana, vandy zegny, andafy tsy pauvre zegny. Aty tsisy olo sahirana zegny aty, andafy tsisy olo sahirana. Matoa rô koa sahirana, dika zay sahirana fitadiavam-bola. Anao sahirana fitadiavam-bola, anao tsy sahirana dika zegny. Fotony anao andeha tady vola andeha hoaninao, nio fa sahirana anao. Fa ty tsisy olo sahirana zay, olo jiaby aty jiaby voa-cadré. Fanjakana mizaha olo araikaraiky. Anao koa fa sahirana be anao fa mahazo fagnampiana. Koa anao fa farana ambany be anao fa mahazo vola par mois fanjakana. Anao miteraka maro anao mahazo vola. Tsara, aty tsisy olo abandonena zegny aty, tsisy olo abandone fanjakana zegny, tsisy. Fa anao koa tia vola be, anao tia vola be pliske, io anao sahirana fotony anao tsy ahita vola, anao tsy azo be. Fa anao koa tia magnaraka cadre, agnano fiainana normaly, anao tsy sahirana zegny aty. Anao mahavita mandeha vakansy par mois, anao mahavita magnino, anao mahavita mandeha mitety Europe, anao mahavita jiaby. Mitongava le misy moyen fa andafy tsara, misy vola. Kaza mety akadalen'olo alelendreo sarin'olo mijaly, sarin'olo mandran-tany, vandy igny. Rô igny, olo mandran-tany aby igny, tsy mitovy olo mandran-tany amintsika agny, so tsika ve koa fa mahita 4 000 tsika sahirana be agny, ambara karaha zay koa 4 000 olo.
fois reo misy problème fa zakana fa karakara ro jiaby donc raha karaha zegny fa anao ndraiky kofa tsisy taratasy igny anao fa raha hafa koa kofa tsisy taratasy tsisy nino fa anao koa lo normaly anao tsy possible anao abandonner ny fanjakana mahazo vola pamoana bon zegny zavako aby koragnatsika igny koragna resaka SDF andafy ndraiky 4e Madagasikara donc igny zegny le message andafy tsara mitongavo nareo le misy moyen le mbola misy rêve tia andeha andafy mavia fonareo jiaby fa andafy aty tsy mijaly zegny andafy tsy mijaly zegny anao koa fa raha nampijaly anao ty fotona anao mila vola asa misy tsisy raha tsisy anao koa ty asa anao miasa anao tina anao ty vanga zay raha tadiavinao misy donc zegny raha tsisy raha mahatokony mampijaly anao mavita hôpitaly fanjakana magnefa hôpitalinao raha jiaby donc zegny atsika kazamety ambaligna moraly andafy sahirana anao kavatena sahirana mijaly sahirana anao fotony anao hitady vola zao anao hitady vola anao tsy mety sahirana ame mahita misy anao ame mahita misy anao ame Madagasikara kofa anao andeha hitady vola anao sahirana fa le problème ane Madagasikara anao sahirana fotony tsy mahita asa azao sahirana anao fotony tsy mahita asa tsy mahita hany hoany fa andafy anao sahirana karakory ataoko asa marobe ty ahiany tiako atao mbo ty ahiany vitako ahiany tsy vitako azao zay raha ohatra sahirana anao eske igny nakaty mavita miasa sa tsy mavita miasa boko anao koa tsy miasa anao mbola meza fanjakana vola karakara fanjakana mbola meza ro any misy tany fa magnamia hanigny gratuity par jour anao voakarakara fa condition anao olo mazava azao fa tsy olo misitsisitrika anao avy zegny izy zany katrafo karaha jiaby poa fa ianareo printsy ataontsika lava video fa ianareo mandany meka jia